الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Адам и самукъадаларе терра гӀайгӀа а хуьлу цунна, и гӀайгӀане хила бахьанаш цунна хилча. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхидолу адамаш санна, гӀайгӀа хуьлуш хилла цунна. Ткъа пайхамара гӀайгӀанаш мича хӀумангахь хилла? Дуьххьара: حزنه عند فتور الوحي. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀайгӀане хилла иза, Дала шен доссош долу вахьйу сецчу хенахь иза цхьана юккъана. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга дуьххьара вахьйу а доьссина, цул тӀаьхьа хан яьлла цуьнга и вахьйу доссаза. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачул тӀаьхьа тӀаккха Дала диссийна аяташ. Эцу юкъана гӀайгӀане вахана хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена и дуссуш долу вахьйу сецца ца моьттуш. Дала и вахьйу цунна тӀе доссийтинчу хенахь, цхьана хенахь сацийна иза, хьикмат хӀун хилла цунна? ليذهب عنه ما كان يجده صلى الله عليه وسلم من الروع, боху Салихьис. Иза цунна дуьххьара и вахьйу дуссуш хилла болу кхерам дӀабалийта. وليحصل له التشوق إلى العود. Юха и шена тӀе вахьйу доссахьара аьлла, цунна и шовкъе схьахилийта. Иштта пайхамарна тӀе дуссуш долу вахьйу Дала сацийна хилла. Иштта пайхамар гӀайгӀане вахана хилла على عدم استجابة قومه له. Цуьнан къома, цуьнан наха бусалба дин тӀе ца эцначу хенахь. Цара пайхамар бохуш дерг юхатухучу хенахь. Ӏайшата баха, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хаьттира, ша баха, элира ша: «Цкъа а Ухьуд денал хала де да деаний хьуна хьайн дахарехь?» Пайхамар элира: «لقد لقيت من قومك ما لقيت». Хьан къомера, баха Ӏайшате пайхамар, цаьргара хийла хӀума тӀехӀоттаделла шена. «وكان أشد ما لقيت منهم يوم العقبة». Уггар чӀогӀа шена цаьргара хилларг иза Ӏакъаба олучу дийнахь хилларг дара. Иза ша Ибн Ӏабд Ялил бохуш волчу стаге, цунна тӀе вахара ша даӀват дахьуш, цуьнга кховдийра ша. Ша бохуш долчу хӀуманга жоп ца делира цо. ТӀаккха чӀогӀа гӀайгӀане а волуш, чӀогӀа сингаттаме а волуш, юхаверзира ша. Къарну СаӀалиб олучу меттехь метта а ца веара ша, баха пайхамар. Дукха ойланаш еш, эцу хӀуманна гӀайгӀане вахана, гена некъ бина цо. Эцу Къарну СаӀалиб олучу метте кхаьччи ма, ша оцци хьакхаьчча-кх аьлла, метта а ца вина иза. Корта хьалаайбира ас эцу метте кхаьчча. Цхьа марха яра цигахь суна ӀиндагӀ хӀоттийна. Эцу марханга хьаьжира со, цу мархана юкъахь Жибрил дара. Цо элира, цо кхайкхар дира соьга: «إن الله قد سمع قول قومك لك». Далла хезна хьуна хьан къомо хьуна делла долуш долу дош, аьлла долуш долу дуьхьал жоп. Хьуна цара дуьхьал тоьхнарг а. «وقد بعث إليك ملك الجبال». Дала маликашна, Дала лаьмнашна тӀехӀиттина малик даийтина хьуна. «لتأمره بما شئت فيهم». Хьайна луъу омар де цу малике, эцу нехан хьокъехь. Ломан малико мохь туьйхира соьга. Соьга салам делира цо, элира цо: «يا محمد، إن الله قد سمع قول قومك لك، وأنا ملك الجبال». ХӀай Мухьаммад, суна хезна хьуна хьан къомо хьоьга аьлларг. Со лаьмнашна тӀехӀиттина малик ду. «وقد بعثني ربك إليك», хьан Дала хьуна тӀедаийтина ду со. «لتأمرني بأمرك», ахь хьайн омар дан соьга, хьайна лууш дерг. «إن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين», хьайна лаахь, омар де соьга, хӀара ши лам царна тӀе харцбе аьлла. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала ма-аллара: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Оха хьо вахийтина ма вац нахах къинхетам беш бен. Къинхетам хаза нехан санна хилла пайхамар нахаца. Пайхамар элира: «بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا». Мелхо ас сатуьйсу АллахӀ Дала, эцу нехан баккъашкахула, эцу нехан баккъашкара ваккхар, то есть тӀеӀенах хилар бохург ду-кх, цхьана АллахӀан Ӏибадат деш, АллахӀ цхьа а декъашхо ца веш. Эцу хӀумане сатуьйсу ша аьлла. Иштта пайхамар саматийсаре хила хилира. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дийцарехь вайна оьшуш дерг тоьшалла, пайхамар гӀайгӀа ю иза. Иза оццул чӀогӀа гӀайгӀане вахана хилла иза. Иза Къарну СаӀалиб бохучу оццул беха некъ беш ша хьавеача, эцу меттехь мин метта а ца веана иза, дукха ойланашка вахана некъ бина цо оццул гена. Иштта Маккахь болчу наха шена деш долчу зенах, цунах а гӀайгӀане хуьлура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта гӀайгӀане хилира пайхамар, шен деваша Абу ТӀалиб кериста а волуш и веллачу хенахь, ша бусулба дине и кхайкхича жоп ца луш, бусулба дин тӀе а ца оьцуш и валарна. Иштта пайхамар гӀайгӀане вахара, 70 Ӏелимтаг сахьабашах болу уьш байинчу хенахь. Дукха чӀогӀа гӀайгӀане вахара иза, дукха чӀогӀа сингаттаме вара иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза байинчарна, уьш байинчарна дуьхьал доӀа деш, цхьана баттахь доӀа дира цо царна дуьхьал къунут доьшуш. Иштта гӀайгӀане вара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Зайд ибн Хьариса, ДжаӀфар ибн Равахьа, уьш Муъта гӀазотехь уьш байинчу хенахь. Ӏайшата баха, пайхамаре хабар кхечира, Ибн Хьариса а, ДжаӀфар а, Ибн Равахьа а уьш белла аьлла. جلس يعرف فيه الحزن. Пайхамар вахийра, гӀайгӀа гуш яра цуьнан юьхь тӀехь. وأنا أنظر من صائر الباب. Ша эцу неӀ хийра юккъехула хьожуш яра ша цуьнга. ЧӀогӀа гӀайгӀане вахана хиллера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела гӀайгӀане стаг хилар, иза собарех вохар дац иза. Ибн Хьаджарс баха: أن ظهور الحزن على الإنسان إذا أصيب بمصيبة لا يخرجه عن كونه صابرا راضيا. Стаг цхьа бала шега кхаьчча, и гӀайгӀа цуьнан юьхь тӀехь гучуялар, иза и стаг собаре волчера, Дала динчух реза хиларгара дӀавоккхуш дац иза баха. ХӀунда аьлча пайхамар ма хилла, уггар нахах собаре верг ву иза. Иза ма хилла, гӀайгӀа цуьнан юьхь тӀехь хууш хилла, евзаш хилла. Цхьа бала кхаьчча, уллернаш накъостий кхелхача. Цундела иза стаг собарех вохош хӀума дац иза, гӀайгӀане и хиларх. إذا كان قلبه مطمئنا, цуьнан дог синтеме паргӀат далахь. Мелхо ала йиш йолуш ду хьуна баха, шега бала кхаьчча, гӀайгӀа хуьлуш волу стаг, ша реза хиларна тӀехь, ша собаре хиларна тӀехь, шен са кечдеш цунна дуьхьал къахьоьгуш верг, иза дуккха а меттиг хиларгахьа даржехь лекхара ву хьуна иза баха. Цхьа а шега бала кхаьчча бала боцуш волчу стагалла а, цхьа бен башха ца хеташ волчулла а. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀайгӀане вахана хилла иза, шен деваша Хьамза иза кхелхинчу хенахь. Ӏабдул-Ашхьал олуш долчу тайпана зударех волу тӀехваьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цуьра зударий, эс тайпанах болу зударий гулбелла болуш, боьлхуш хилла уьш ша Ухьуд-гӀазотехь шайн кхелхина болчу нахана. Пайхамар аьлла-кх: «لكن حمزة لا بواكي له». Делахь Хьамза, цунна велхам вац цхьа а аьлла. И хабар ансаршийн зударшка дӀакхаьччи, тӀаккха белха буьйлабелира уьш Хьамзатан. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен вижинчера самаваьлла, цо элира: «ويحهن, дакъаза ма бовла уьш, ما انقلبن بعد, хӀинца а дӀа ца бахана и зударий. مروهن فلينقلبن. ДӀагӀо ала цаьрга, омра де цаьрга. ولا يبكين على هالك بعد اليوم. Таханчул тӀаьхьа стаг велча белха ма белха ала цаьрга кхидӀа. Сацаде ала белхарш. Пайхамара аьлла, и зударий боьлхуш гича: لكن حمزة لا بواكي له. Делахь Хьамза, цунна-м бац белха цхьа а, вац цунна-м сагатта велха, вац цхьа а аьлча. Цо гойту вайна велха стагана мегаш хилар. Делахь хӀинцачул тӀаьхьа кхин цхьа а ма велхийла бохуш дерг хӀун ду? Ой, шариӀато хьарам дина долуш долу велхарш ду иза. Хьо мухьарш детташ, тӀера хӀуманаш этӀош, ца догӀуш долу дийца дезаш доцуш долу хӀуманаш дуьйцуш, иштта велхар иза хьарам ду, иза мегаш дац. Иштта пайхамара гӀайгӀане вахана хилла иза, ша КаӀбат чу ваханчу хенахь. ХӀунда аьлча шен умматана и тӀедожорна кхоьруш Ӏайто боху. Пайхамар خرج من عندها وهو مسرور. Шена гергара пайхамар аравелира самукъадаьлла а волуш, ثم رجع إلي وهو كئيب. Цул тӀаьхьа гӀайгӀане волуш юхавеара иза. Цо элира: إني دخلت الكعبة. КаӀбат чу вахара со. لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما دخلتها. И хӀинца хӀума иза сан карахь далхьара, и дӀадаьлларг юхадерзо карахь хилча, и сан болхах долуш долу хӀума дӀадаханарг, и юхадирзича гӀур вацара ша цу чу. ХӀунда: إني أخاف أن أكون قد شققت على أمتي. Сайн умматана хало ярна, царна хало йина хиларна кхоьру ша, элира пайхамар. ХӀунда ша чу вахча, иштта ша диннарг дан гӀерташ нах цу чу баха гӀертарна, тӀаккха массеран а ницкъ кхочур бац, цу чу баха хало хир ю, и бахьана долуш. Иштта хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хало хиларна кхоьруш хилла и. Вайна цунах цхьа бала хиларна кхоьруш. Оццул къинхетаме хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀайгӀанаш яра уьш. ТӀаккха пайхамар гӀайгӀане воьдуш волу хӀума иза доккха хӀума хуьлуш хилла иза. Цхьа дуьненан хӀуманна сагатдеш, дуьненан гӀайгӀане хуьлуш ца хилла иза. Вайна ма-гарра. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.